Halleluiah. Biak Jesu minthang ta hen. Lei thupha hong tung ta hen. Van thupha hong tung ta hen. Halleluiah. Ei le lungdam ei. Kik ni le. Tu tung hih lai ei vekpi in a tu kipan ni le happy ko ne tu kik ne mate. Tedim mau pau mah hong zat sawm mai nge Mizo pau bekin a theih loh khak le mate. A maite maw, okay, ka hih theih tawp in ah hong i sawm ning in ah. Tun tak hih lai pawlpi, ZP sualpi, mate ko pau ti tawh ka muh theih pen lungdam huai cawm mahmah ing. I om pen kiza zel, kithei zel, a yang pen kimu nai lo tuni Topan gelsak in ah nakpi in ka lungdam hi. Sia Michael pen ko kiangah hong pai laitak kinaupang mahmah in ah Pasian nakpi tak zangin, tuni ciang ka mangngilh loh mate, la hong hilhte maw, cere ce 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 cihte khawng le Meitei lai e maw, mana a mu kui khini ei di pun si a zara ci khawng e, tua khawng za lai i bil kha cai a hong min ah, Topan hong zatsak hi lai mun ah hong musak min ah innkuanpihte tawh lungdam ing. Halleluiah. Ahi zong tu tak in ah i theih mah bangin ah, lungkhamna khat in hong buak in a poisa mang Topan khamuan hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciang ah, Sia Khup me, Sia Sung Khup le Sia Vungte zong in ah, Sia Vungte zong ko sang kah khawm ci ni, mi utit khawng ah kimu in ah, kum nih bang ko ang nikhua hing, ki thei mang tua dan in Topan, Sia Vung tawh zong kimusak thei in ah, Sia Khup tawh zong Topan, ko kiangah Sia Vung le Sia Khup mah zong mete ko zong pai mete hin lo pai mah heng pai khat vei ci dan in ah kimu in ah, Topan thupha hong piaksak dan in ah hih pawlpi ah Topan, degree a sang tak ning piak met lungdam huai sa ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua banah he Sia Thang tun tak kimu thei lo, ki mete mu nai lo ki maw. Hong pai thul tam Sia Teng innkuan mu thei man ah lungdam ka lungleng mahmah hi. Sia Thang zong kan nasepih mate. Walam LNG sepih ta Topan thupha hong piaksak in ah tate zong picing tak mai ka mu a lungdam ing, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuate Sia Suante innkuan zong maw Topan, kimusak lungdam huai sa, Sia Nu Siang pen maw. Nu Siang, Nu Siam maw. Nu Siang, amah zong 2001 in a kimuang mate hi mai, kua takah, kua titah thu ka ven le ai, biakinn pam gei teng om mate kimu ngai, tun kimu kik in ah tu in ci dan in ah Pasian in hong tuah khawm ci ni mate, hi takah pawlpite Topan thupha hong pia in ah, tu bek tham lo in takah, pawlpite tampi tak mate, mi min i gen thei lo ci mai ni, in a vekpi tungah ka lungdam in ah kong mun ah ka lungdam ing, tu tong pai nopna pen Pasian ka pai nop hun pen sawt khin ci ni, tua tak in ah, ka nasepna pan, off day pen amau company pan in ah set dong om pak in ah Topan thupha hong pia in hong piak thei ka man ah lungdam sam, lungdam huai sa ing. Tu ban hi takah Bapi la siam pen ko la min phating Lian mate. Lian nu hi a lawmpa mu mah ngei. Boi mah te nung zong message na. Tua zong in a mu thei lungdam huai sa ing e, tu nong pai khia Topan hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni tai kikup ding ka deih pen, dena siate hong gen mah bangin ah, hun hoih nong piakna nakpi takin ah, zing a thai ah, hunte nong gelsak nong piak mat pawlpi tungah nakpi takin lungdam ing. Tua bek tham lo tuni tak Nu Siang hun mate aman, happy, deihsakna tong piak mat ka lungdam ing, Topan hong deihsaknate a zah tampi nong thuk ta sak ta hen. Ai le, kei bel ka pau gang zel in ah tamtak hong pau sawm ning ei. Thei kha lo ding lau zel ni maw. Tawmcik a dam biang i sawm hoih sawm ning in ah. Tuni tak a i thu lu ding ei ka deih pen Lai Siangtho mun nih, mun thum hong sim ning in maw. A Tedim pau mah tawh sim nuam sese veng aw. Piancil a lian 22. Sorry, 24, a neu 22 maw. Piancil a lian 24, a neu 22. A neu 22 ah sim lehang. Ka lote in tui a dawn khit uh ciangin mipa in sekel lang a gik kham nakbah khat le sekel 10 a gik kham tau nih tua nu adingin a la hi. Hih pen tau mate. Tau mah hi mate. Banbun ci na mi Lai Siangtho mate. Tau, tua pen tau nih ci pen lung tuni takin ah i thupi dingin ah, a panpih dingin ah takah Mangmuh, sorry, Proverb, Paunak mate, Paunak a lian 30, a neu 18 panin ah 19 tak. Paunak a lian 30, a neu 28 panin ah 19. Ka theihzawh het loh a lamdang mahmah thu thum om a, thu li hi zaw. Van a musane a leng a theihna zia, suangpi tunga gul, suangpi tunga gul a pai theihna zia, tuipi tunga tembaw a pai theihna zia, le nungak tangval a kihelna zia. Mun khat om lai a panpih ding mate. Galatia lian 3 a neu 20, Galatia lian 3. A neu 27, Galatia lian 3 a neu 27 pan sim ni. Khrist tawh a kipawl dingin note tui na kiphum uh khit uh ciang, Khrist pianzia a nei, Khrist tawh a kipawl dingin note tui na kiphum uh a, tu-in Khrist pianzia a nei tate na hi ta uh hi. Tua ahih manin Judah mi le Gentile mi, sila le sila lo, numei le pasal cih om bangin kideidanna om nawn lo a, note khempeuh Khrist tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi-in a kibangkim na hi uh hi. Khrist tawh a kipawlnak uh le Abraham suan le khak, Abraham suante na hi, Khrist tawh na kipawlnak uh le Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong kham thute a ngah ding na hi uh hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Tuni tak a thu liu deng bang hiam cih leh tau nih ci mate. Banbun panih ci ve maw? Tau nih pen hi mawk hi. Hih thu ken bang hiam cih leh Jesu Khrist in a zi hong zon takteh, Jesu a zi a zon takteh palai dang sim loin amah a mang pai hi. Halleluiah. Galatia lian 3 neu 4 a neu 30 te mah ciam cih leh palai i cih pen nih le thum palai hi a ci. Mi khat in zi a zon ciang kei kipalai bang hi ci ngei lo mate. Mi khat dang kisam hi ve. A yang palai hi min pen mi nih ngei a, pathum hi a, khat sanga tam hi ngei a. A yang Jesu pen khat hi, Pasian pen khat hi ci. Halleluiah. Tuna Piancil sung en tak ciangin ah Abraham in a tapa Isak zi ding a lungkham laitakin ah, Isak in, Isak zi ding pen aman zong lo ven kuan zong hiam cih leh sawltak Eliezer a ci ki mate. Eliezer a zongsak in ah Mesopotamia gam lamah paisak in, sawltak pan bang pua hiam cih leh, ngun le khamte tampi tak pua in ah, kizepna, numei kizepna lam tampi tak pua hi. Pai, pai na pai tak ciang lampi ah thu ngen a, Topa aw, ka pu Isak zi ding pen tu-in ah kua hi ding hiam cih thei nuam ing ci-in ah, ama zong a pai tak ciangin ah, Topa in lampi ah a thungetna dongin Topa kiangah thu ngen in ah, Topa aw, ci-in ah thungetna ah, lampi ah ka va tunna, tuikhuk ka tunna munmun ah pen ka sakolte tawh, ka kalote tawh kiniamkhiat takah tui ka nget mi numei khat hong omsak in, tua numei in pen kiniamkhiat takah tui hong pia pen Isak zi ding hi ta hen ci-in ah, hih takah Abraham i nasempa mate Eliezer in pen thungetna nei hi. Thu a nget tak ciang paipai tak ciangin ah, tom gen leng maw, tua ta bang hiam cih leh Rebek tawh kituak in ah, Rebek kiangah tui hong pia in ci-in ah a nget tak ciangin ah, Rebek in thumang takin kiniamkhiat takin ah, Eliezer thungetna bangin ah aman zong tui pia pah in ah a nget bangbang na pia hi. Tua tak ciang tua kipan amaute kimu in ah, tua tui a nekna panin ah, hih Isak in bang hiam cih leh Eliezer in pen tau nih pia in, tua bek lo zong a dang kizepna, numei kizepna mate a tuam tamtam, tampi tak pia hi ve. Tua ciang a tawpna mate thu kigen gen a tawpna ciangin ah Isak zi ding hihna hong hi ta hi. Halleluiah. Tua pen Isak na hi a, a tawpna Isak zi dingin ah a thute hong sian khit tak ciangin ah, tua tau nihte Rebek in a bul tak ciangin ah amaute kilih kikin, Rebek pen Isak nasempa Eliezer sakol tungah ci pak ni, Mizo pen sanghawngsei ci mate, tua tung tuangin hong pai kik in ah, Isak omna lamah hong kileh kik hi. Isak omna lam hong kileh kik tak ciangin ah, Isak in zong nitak lamin ah aman zong na dawn in ah, amau kimuh tak ciang kalo tung pan ci pak ni, kalo tung pan hi tuaksuk in ah kitenna hi. Tua munah Isak le Rebekah pen kitena mi mu hi hang. Hih lai mun ah gen nuam hiam, hih lai mun ah bang hiam cih leh Isaac zi ding pen aman zong lo-in ah nasempan zong hi. Jesu in a zi ding hong zon laite leitungah hong vakin kum 30 hong vak khit tak ciang, si-in kigui-in thokik in ah Pentecost ni ciangin ah amah hong pai nawn lo-in ah Kha Siangtho tawh hong pai hi. Halleluiah. Sawltakte tungtawnin ah a thu hong genkhia a, Isaac in a zi zon laite in ah amah leitaksa hong pai nawn lo-in ah sawltak Eliezer a gen mah, a va sawl mah bangin ah Jesu in a zi ding hong zon tak ciangin ah leitung vakin van a koh tak ciangin ah amah muh theih hong pai nawn lo a, Eliezer bangin ah Kha Siangtho in Pentecost ni-ah a zi ding, tui le Kha Siangtho a piangthak dingte in zuthawl hong zong hi. Halleluiah. Tuni-in Jesu zuthawl pen bang hiam? Tui le Kha Siangtho in a piangthak in ci mawk hi. Halleluiah. Jesu in a zi ding zong hi. Tuni-in Jesu hong pai hun dektak in ah Jesu zuthawl pen na nolh kei in. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho zuthawl man pen, kitenna man pen mawk hi. Paunak sung bang om hiam cih leh, i simna sungah muvanlai, mizaw pen muvanlai lenna kua thei hiam ci maw? Muvanlai lampi tuni i veng zong ni, mu ngei lo hiang mate. Koi a leng hiam ci kimu thei lo, muvanlai leng pen. Pentecost ni Kha Siangtho a ging ziahziah pen kuan man thei? Kiza bek hi ven, kimat thei lo maw? Thusim hi maw tua pen? A eng tua muvanlai pen Pentecost ni Kha Siangtho gupna hong genna a thu a Kha Siangtho hi mawk hi. Halleluiah. Muvanlai pen a lenlen hang pen kimu thei lo hi maw? A eng Pentecost ni a Kha Siangtho, Pentecost ni a hong sen tun tak Peter ten thu a gen in ah kamtuam mi 120 ten pau ziahziah hang pen kamtuam pau a kha mei bangin mate a om ci. A eng huih bangin ging hi na kiman thei a, man thei lo. Muvanlai lampi kuaman koi lai hiam cih a kimat thei lo bangin ah Pentecost ni Kha Siangtho muvanlai pen hong tung khin a, tua thu pen tuni a ding gupna hi. Halleluiah. A nihna bang hiam cih leh, den simna sungah lung cungah rul kong ci mate. Suangpi tungah gul lampi ci ve. Jesu in Pentecost ni-ah ama suangpi, pawlpi mantak, tui le Kha Siangtho pianthakna hong phut khit pen Satan in gul in hong nawtnawt hang nawt thei lo hi. Halleluiah. Jesu suangpi ah kiphut khin hi ven. Halleluiah. A telsiam in Topa'n hong panpih ta hen. Tua hi in ah hih pen a nihna ah hi. A thumna tuifinriat ah long kong ci ve. Tuipi tungah tembaw lampi lamzui ciang na mu thei hia? Mu thei lo e maw? Paikhiatna a lian 2 a neu 1 tak ciangin ah Israel mite teng guk a kaikhia ding Topa'n kua zang hiam cih leh Mosi hi. Egypt mite tuni ciang dong pilna zongzong in ah a hong mu thei nai lo mipilte in maw? Egypt pilna pen pil lua hi mai ci. Tuni mipilte in a zong khiakhia a vekin a mu ban nai lo ci ni. Tua laitak a Topa'n a zat pen kua hiam cih leh Mosi pen Israel mite gumkhia dingin ah Pharaoh in naungek khempeuh a thah laitakin Mosi Topa'n a selna pen kaikuang long ci tembaw no khat tawh sel lo. Halleluiah. Egypt mite in mu lo, a hong Topa'n sel in ah nungta ziau hi. Tuni in ah hih pen bang hiam cih leh tembaw, tuifinriat ah long kong. Jesu min tawh baptaina pen tembaw lamna nawi hun ah pen Peter nihna, Peter 1 lian 3 a neu 21 ah tembaw bawlna ci zel manin ah Jesu min tawh baptaina nei leh pen tuni in ah tembaw lampi a bawlbawl leh Topa gup ding tate etsakna hi. Halleluiah. Tua mah hi manin ah hih tak ah pen tuifinriat ah long kong ci tua zong a tungah ka theih loh thu thum hi, thu li hi cihna pen Jesu min tawh baptaina pen leitung pilna tawh a theih het loh thusim hi mawk hi. Halleluiah. A khat kik bang hiam cih leh mipa in nula panna kong ci ve. Pasal ci mate. Tangval in nungak a helna lampi zel ve. Jesu Khrist pen Pasian takpi napi in mihing bang hong piang a, mite in sang zo lo napi in hong pen nang le kei ama i theih nadingin ah ei a ding i pasal ding hi vaw. Halleluiah. Hebru lai simna sungah Galatia lian 4 a neu 27 ah pen Jesu min tawh baptaina nei, Khrist ah baptaina neite pen ci ve. Tua mite Greek mite, Gentile mi om nawn lo a, numei pasal om nawn lo a, tua mite pen Pasian a ding Pasian tate hi, Abraham suante hi ci. Halleluiah. Gamluah ding tate maw. Halleluiah. Tutak na numei hihna pasal pen Lal Topa min uh a pen hi lo in ah, Pasian min uh a nang le kei pen a zi hawi ding, a zi ding, a zuthawl a neite hi hang. Halleluiah. Jesu zi ding man bang kisam hiam te simna sungah hih tak bang ci hiam cih leh mipa in nula a panna kong ci. Jesu nang le kei pen leitungah Bethlehem panin ah singlamteh ciang hong hel in ah amah tawh kenteh thei ding leitungah hong zong hi. Ahi hang pawlkhatte in tua pen thei lo in ah amah lo Pasian dang van a om ding ngaihsutna nei maw. Ahi hang om lo in tua Jesu Khrist pen i lawmpa ding hong na hel gige thusim hi vaw. Halleluiah. A telsiam in Topa'n hong pia ta hen. Ahi hang mi pawlkhatte in amah sang pasal dang zong na mun dang a zong hi. Ahi hang om lo amah bek hi mawk hi. Halleluiah. Korin nihna a lian 11 neu 4 bang ci hiam, Paul in pasal khat kong hawisak hi. Tua pen Jesu Khrist hi a, ken zong ka teng ding hi ci. Halleluiah. Paul in zong teng sawm hi, ei sang Paul pen a sang zaw mete. Ei tawh kiteh thei lo ven. Ahi hang Paul in zong a pasal ding Jesu bek ci ve, a dang mu nawn lo maw. Tua i pasal ding kua? Jesu bek hi mawk hi. Tua manin ah mipa in nula a pan nop kong a lampi pen bang hiam? Leitungah singlamteh Jesu Khrist khit tak ciangin ah Pentecost ni Kha Siangtho a thu tawh nang le kei zuthawl hong pia ding hong pai hi. Tua zuthawl pen a ne ding hi hang. Halleluiah. Tua manin tuni takin ah hih lai munah Isaac in a zi ding pen amah in zong loin nasem pan a zon mah bangin ah Jesu Khrist in a zi ding pen koi hong zong? Leitungah amah muh theih hong pai nawn lo. Pentecost ni-ah muh theih loh Kha Siangtho tawh, tui le Kha Siangtho pianthakna Peter tungtawn hong gen a, tua pen Jesu zi ding a zuthawl hi zaw hi. Halleluiah. Ahi leh i genate tuni takin Topa'n hong piaksak ta hen. Ram kan cuan i cih pen la khat hong sap ning e, a tawpna ding a mate.